Commando ho hi keiho khu Tatbung le Leingampopi kikah lah a khu tou uva hitia chu eimi bazar kai a che ho, konga kitol ho khu check abol e ti thu akija in, ahivanga vangphat umtah in ti dam. Tuni Sang Bazar la konin, langa Jiribam lhanga dinga ngailut umtah in, langa jacket ho ahin ipi ijakai jouse amahon eingaito peh jing uvin, tuni Sang Bazar la kona, tuni chan geiya hi, gol le dai la a i um lai uva kona jong dap kitho thalou, ama jal a kona lum thet thet na kium jing, chu tabang jacket ho eipeh jal uvin jong tuni. O sopite ho, nabonchauvin nilhah pha, jingkah nilhah a, aphat mantam tah hin peh a, tuni Sangboi ka channel hin ve ho jouse amasapen in, kajanau salam kahin bol uve. Pathen lungsetna i dam diu katahsan in, kum lhung keiya i hin puihoi pau, damna eipe pau, eisem pau, hingjing Pathen thangvah in um hen lang. I dam ule jing ham bou khu tukum a dinga hi, tukum a dinga nikho kichai ni kiti le kisei khel in, tukum kichaina ding jing bou khu ahitan, kum lhung keiya Pathen in i bolkhel ho, i suhkhel ho, chule keiho loi media lang kiteng le YouTube chungchona kasei ho, mipi ho ngaima ding kasei kha ho nei ngaidam uvin lang, kum thah ngah u hitin, mihem hina jal in chagan khovei kinep pi ati bangin, eiho jong hi kum kit na pat a hi hatah a i hung kipat kit diu ahin, YouTube lang pang content hoi hoi kihung pudoh jing ding ahin. Muntin gamtin a um sopi u le nau, Assam lang, Nagaland lang, tua i gambelna mun u Burma lang, nangho loi jouse, eiho jouse vet ding ahi. Ahoina thei pen a plan kigong ahin, hoilai lai ham a hi video kihung kap le a, ahilou le gamsung vengsung a apoimo jalou va kho, ahilou le mulou va kho ho chu kakikap ding ahi kigo kahin, ipi jongle thupi pen damna ahin, mihem in damna imu lou teng le kichai kihi jengin. Hijeh chun Pathen in eiching jing untin, ibonchauvin viewers ho jong nahiuvin, chule keiho jong kahiuvin na. Hinge, ipi jongle tuni hin kamkhat kamni kahung houlim nomin, ihetsau jong hi maithei, athupi behseh jong chu hilou maithei. Tulai tah hi, jan hi dunga pat a gal khohse tah a hung kipan kit ahitan, jan lhah ho jeng jong chu veleu chun, bad comment tamtah kamu in, hitia, chulai ho Lamka khopi sunga kimanchahna neo neo kahin post na ho chunga. Hinge, lou theilou ahi nai, gal le tol nei ihiuvin, chu ikihethem in ikingaidam uvin, boina imacha aumpon, tu jingkah thusoh ho chu iga vet leu vang chu lhaset set lunghan han um jeng nai na. Isopi hovin khulanga, Saibol langa genthei hahsa tah a gal akap uva. Lamka khopi langa nahon tabang tabang concert ijakai naman ti ho chu alou theilou nasei diu mong chu ahin, hiche chungchon hin keihon imacha thu kanei deh pouvin, hijongle min program akiman chu, akiman ahitai na. Hinge, tuni thilsoh neocha chu ho hi tuchan geiya hin, curfew hi akiladoh naipon, hiche ho jong hi phatlam ahin manon dingin Pathen koma taovin hitin, mihem agenthei lheh jengin, Lamka khopi sunga koimacha dang chenglou eiho Kuki Zo chate lungkitoh tah a cheng ihiuvin, sahlang lhanglang kikhenna umlou hela. Ahivanga tuninga ipi jeh a hiche lang New Bazar lang hi bazar phul hilou a hung kikhah phut jenga, hitabanga chu kumlhun bazar kaiya aji acha toh genthei tah a, thinglhang lang kahepoi, sah le so, solam, lhumlam kahepoi na. Kumlhung keiya bazar kai noma von le chen kicho manlou ho tuninga chu bazar a hung dan hidiu ahin. Amaho ding chun pohnat aum lheh jengin ipi jongle. Ipi jongle thil ijakai hi apha phan hung um nan tin na, asung thu boina ho chu ha seilou hen. Nop theilou ding ahin, sopi le sopi kikah a jong neocha cha kimusetna um thei ahin. Thil ijakai hi apha ding deina jal a lamkai hon hitia chu bazar ban ahin bol u ahi tia kilah diu ahin, sahlang ahin, lhumlam ahin, noilam kahepoi na, koiman lungnat nan la pou tin, thil hi apha phan hung um nan tin, ajeh chu eiho vaipo ding inei uvin, CSO lamkai, Inpi lamkai inei soh kei uvin. Amaho nganseu hitin, koimachan eimaho private in lungset tah in, thu phalou, kam phalou, ahilou le status a jat jat, Facebook dunga jat jat, thil phalou i post lou diuvin, kahin deisah in na, keima tah in jong ajeh chu. Tuni hiche lang New Bazar langa bazar kikhasah thu a chun kamkhat kamni seikhel le chun gamlen tah toh khah thei ahin, hijeh a chun chingthei tah in um u hitin, Tuibong lam a hon jong support u hitin, New Lamka lang hon kisupport to le hon khonunga kitona le hoina hung um jo ding ahin, chule kahet khel lou le lamkai ho jong hon kihoucham dinga tua atoukhom lai tau ti thu akijan kipa um lheh jengin, leiset a hi akihoucham theilou te chu avangse pen ahitauvin na. Tuhin, ina jah lou na hung sot jap jeng tan tin, Jiri lang, Sahso lam gamkai, Jiri lang thu neokhat gasei leu hen. Ipi ta jongle Lamka curfew chu ana ngam khot thei hitin na. Jiri langa hi thu kaga khol ji dan in tu jan hi dung, tuni dung a chun alou thei lou hin na Christmas a, Christmas ti kona pat na bazar kai ding heta lou u, i sopi u eimi um kham kham ho khun Assam lang tailou khu lampi dang upai dang um talou jeh a chu. Jiri langa pat na Lamka langa bazar hung kai diu chu i deisah mama uvin ahivanga chu la nikhat lampi ahitan na, Baharang kho lampi ahitan, hijeh chun eimi ho chun achateu, ajiteu chu la insung khorsa ding them chohna dinga hi Assam lang Cachar district lang hi alut nung ngai atan. Hijeh chun amaho kho che le vah le nom ahiuvin. Tumasanga chu aboi deh duh jeh a chu Lamka tui kah kisuh lou jeh a chu hitia chu um jeng u ahin. Thu kaga het dan a hin tuni ham jan hi hitam. Commando ho hi keiho khu Tatbung le Leingampokpi kikah lah a khu tou uva hitia chu eimi bazar kai a che ho konga kitol ho khu check abol e ti thu akija in ahivanga vangphat um tah in ti ding ham. Pathen lungsetna jal in imacha thina manna chu ito pouvin. Commando ho chu commando ahitauvin, langkhat a sei dinga eimi hon jong guard inei soh kei uvin na, gasei lou, gasei doh ding na nom thei pon. Athu vang chu kaga ja chun kei jong kanun hin sei jeh chun na kati aja man in tabang tabang in commando hon checking hin bol uvin na. Commando chu kom tile Meitei ho ahiuvin. Ahivanga chu ipi ti ham vangphat pi ti ding ham a chu koimacha khut kilhana kitha kimat na ho chu um deh lou ahin na. Ahivanga chu ha lungkham hih uvin lang, thingphung tina hicha kikoi gam ahi thouvin na lang jong khu. Holmo ding ahipon, chulai Tatbung Phaitol area lah khu. Fit thet a i um jing u ahi ti jong chu kahin phongdoh in, tijat nan sang hih uvin lang, kaga tilkhouna nom pen chu i sopiu Jiribam lang ho khu alou thei lou ho bou khu bazar kai a che jiu ahin na. Chule dammo veise kipu jong um jing tho ahin. Aga genthei dan dan khu gari la Jiribam lang ho thei talou u, paltan lang um thei lou imacha. Hiche na dinga khu Assam lang galkai ngai, Assam lang galkai dinga chu tui pal ngai ahin. Hitia khu genthei chu um mama jeng in amaho dinga khun alou thei lou chu la hin Pathen vengbit jing un tin, volunteer ho jong hoi diuva mipi ding kholna le mipi damtheina dinga hi sun le jan umlou a Christmas nom diuva amansah uva mipi um kham kham ho. Amahon phatecha guard abol u ahin na. Jiribam lang le la ahipon muntin gamtin, lhumlam solam a Kuki Zo chate volunteer ho jouse jong na mipi na diu ahilou le na mi nasa diu ngailutna jal a hitabanga nahon Christmas mi nom diuva khosunga manga aji acha te nahon ji le cha dalha a, abang khat in anu apa ngaitah dalha a, abang khat in adongmanu dalha a hitia chu gam lama dinga nahon duty nabol pau ho loupi in ahin na jan hi dung ho apat, ija tauvin imu tauvin firing hung um kit tan Meitei te hin tujan kahepoi, jingkah kahepoi, ipi hin lo diu ham, lou le government sepai ipi ti hin manchah diu ham ti pa jong isei thei pouvin na. Eiho dinga tahsan chate dinga chu kinepna um sun chu hatah a itao diu, hakam a ikap diu chu chu hi jeng, no turning back ti pa chu igeldoh jing diu ahin. Kum thah hung lhun na ding jong hi nikhat nini bou ahitan, kihol lel, kisun lel, lou le kikhotom lheh jeng in imakho uva ipi hung lhung ding ham, thuphan eilhun khum diu ham, lou le tijatna jat jat gimnei tah tah ichung uva hung lhung ding ham ti pa jong kisei thei pon na sopite ho. Hijeh chun Manipur a ichen u ahin, Manipur ninglang hi eihon ikeh lai tah u ahin, tua gam tum del ahiuvin, Manipur in kiti nom tapouvin alou thei lou ahin na, hijeh chun Meitei te toh kikhen ahi tah jeh uva, asan te tonsot na bye bye ibol u ahitan. Amahon eimu lou, eihon itha diu, eiho imu lou, eiho ithi diu ahitan. Tijat um tah ahivanga chu kipa um tah ahin na. Tua igalkap pau hi imacha boinan eisea khum dau hen lang, eiho le eiho kikah a thupi pen chu boina neocha cha umsah dau hitin, lamkai ho phatechan lunggel pilhing ten lunggel hung gel uvin lang, kailhang dung, bazar dung ho bep souvin boina neocha cha um da hen na. Nunao chapang agenthei lheh jengin, tuni ho bang chu namu tauvin, avel gasei kit le hen. Tuibong lam chu imacha boi lou, Selman a pat a New Lamka lang chan hi min kitup sel a close abol jeng ahin, hichong chu alangkhat a kihouto ding deina jal a hitia thil kibol ahin, koiman sen gel pou hitin hiche jong chu, hichu eiho thakhat ihiuvin kikhen thei pouvin, laijon khat ihiuve ti, chule la jong isa tauvin na, la jong isa uvin, thong ithouvin. Hiche chu eihon hasei sot leu hen, kisei khel kit ding ahi. Koima chan na ngai khel hih uvin lang, lungset tah in kathusei hi. Kipa me, kipa me ti tailou hi sei ding um behseh pon, adam a idam uva, akam a ikam uva, phatea duty din pou le. Adia, mun dang a boi behseh ji pon, Lamka khopi hi neocha chan kikhen nom uvin na hiche. Ijat vei isei vang uva, Pathen thusei nang asei thou u, media hon nang hoi diuva asei thou u, kikhenna hi alou thei lou a hung um got a kilou jin hiche hi. anopmo lheh jeng jeh in na eiho sunga. Hiche kho hephalou, milham mi ho, public ho dinga hin, lungnat nat, lhaset set, vangset set, um jeng jeh in. Ipi ti sau sau ju ham khatvei vei la kisei thei ji pon, lungset tah in nam natong ho, nam lamkai hon. Tup chet in lunggel uvin lang. New Year beh nom deuva, kipah tah a iman thei uva, hiche sunga boina imacha umlouna teitei dingin, i khopi u sung uva, Lamka khopi a, paten pan hin lauvin tia kahin temna ahiuve. Hinge, sopite ho kakipah e, imacha hih jongleng, thusei la sah ang kathem pon, lunglut tah a, kipah tah a, kathusei na ngaipi ho nachung uva kipa thu kahin seijin, tumasanga kai le don neocha khat YouTube chung chuna kahin bol chu. Kipah tah in Jiri langa hon jong, volunteer hon jong, kihopdohna jacket chu ana nei tauvin, mi 20 val setna dingin, chule Assam langa um Saibol nute ho ahiuvin, chule Israel langa um nute phabep ahiuvin, chule Lamka khopi a, ahiloule Shillong lang, ahiloule neocha cha sum le pai hung tohkhom ho jouse, 1000, 2000 kahepoi, 100, 200 kahepoi na, keima koma hin thot ho jouse, haimil nahi pouve ti chu kahin phongdoh uvin, Jiri langa i sopi volunteer ho akipah mama jeng, nangho hapanna jal a jacket amu uva, kipah tah a, hiche jacket ho chu ana kihom u ahitai ti jong chu, namit tah a namu diu katahsan in na. Hung hapan uvin lang, hitobanga gam le nam na ngailut nauva, nute pate hon sah le lhanga dia Assam lang, Nagaland lam, ahiloule Dimapur lang ho a kona, cheng khat cheng in nahin thotna jal uva chu keihon jong, hitia chu, kana kipedoh uva, nangho hapanna jal a chu sangkhol thah chu nanei u ahitai ti pa chu kahin phongdoh e. O, Pathen in naumpi jing uvin tin, Kuki Zo chate ti taute. Kuki chate ho jouse ihin kankhomna diu nikho ahung lhun kah ngei jin hapan pang u hitin, akapte kapiu hitin, akipahte kipapiu hitin, agentheite kipanpi tou hite ti pa chu ihaimil lou diu ahi. O, kei jong imacha kahipon, hitia um maimai kahin, hing maimai kahin, kei jong vah lele kahin, kei jong nahin taopeh jing uvin lang, YouTube a content hoi hoi, content pha pha, nampi a dinga thil phachom ho kahin boldoh jing theina dingin taona nahin geldoh jing uvin. O, kakipah e, tun lhah phatna chomcha khat hung houlimnau hichan chu hintin, kasei khel kabol khel mal nei ngaidam uvin lang, mipite ho, nangho a dinga kei jong pang jing ding kahi ti chu kahin phongdoh e, damsel uvin ta o. Bye bye. Kipa umtah in, i sopiu Tony Sangboi jal a konin, langa Jiribam lhanga dinga ngailut umtah in, langa jacket ho ahin, ipi ijakai jouse amahon eingaitopi jing uvin, Tony Sangboi jal a kona, tuni chan geiya hi, gol le dai la a i um lai uva kona jong dap kitho thalou, ama jal a kona lum thet thet na kium jing, chutobang jacket ho eipeh jal uvin jong Tony Sangboi koma jong kipa thu isei uvin ahin. Maban a japi hon jong, nam mi hon jong pan hin lahpeh jing uva, bana jong, nin kithopi kit diuvin jong ngaichatna thu kahin sei kit in ahin. Tua hi, hilai a um chang hilouva, tua jong hi, potdoh jong kaum uvin amaho jong hi, mi 10 val kahiuvin tua, apotdoh ho jong hi, mi 20 val tobang kahi nalai uvin, hilai a um ho jong hi. Aman chu sese hi ngailutna jal a mi 30 tobang dinga, tobang thilgon hin gonpeh jong ama chunga kipa thu kasei kit uvin, na lhanghoi kema ho hin ama chunga kipa thu nasatah a kahin phong uvin ahin. Ama bana jong aman jong pan hin lahpeh jing hen lang, kithopi ho, mipi hon jong, nam ngailu a pan la jing hon jong ama bana jong pan hin lahpeh jing uvin tia kahin sei kit u hinte. Chichan chu keiho kipa thu seina hinte, kipa ume. Kipa ume sopite ho na, tumasanga YouTube chung chuna donation kana bol chu, sah le lhanga sopi u nangho, nangho phatna jal a hitobanga hi, volunteer hon kipah tah a kia thei u ahitai o, kipa ume, hung damsot un o, sopite ho. Kei jal ahipon, nangho mipi ho sum le pai hung toh ho jal ahi o. Amin hung pha hih jongleng, nakihet cheh jeng uvin, nangho jouse chunga Pathen in phatthei naboh tauhen o, Jiri lang VV ho kipa mama uve o. Akilom nam? Hoi sel e. Phai. Dap. Asa jeng e. Chi hi na. Hichi hi. Pau cha. La ka form chu kan chen. Nanga lo chen, Henry a chen. La ka da chu la. Henry a he. Nanga han. A khui na san le ta. Nanga han che. Henry a ti le ke. Hichi. Tu chunga vonlum jacket eihin piu. Eihin kithopiu hi. Hilai a dinga eiho actor Pu Tony Sangboi. Ama in. Kipa phi me. Pu Tony Sangboi in eiho dinga hi ama YouTube channel a kona advertise bolpi uva kithopina eihin thumpi u hin, hiche vai eihin kithopi u, Israel langa um, chule Assam gamsunga um, nu le pa, pi le pu, sopi u le naote hon eihin kithopina jal uva, hiche vonlum ho hi kamu u hi e. Kipa ume. Sangboi le kipa me, kipa me. Like. Chunga kipa thu kahin phong uve. Kipa me. Jiribam Frontline JNT region a kona Leisang Tatbung frontline a um ho kahi uve. Kuki Army. Damsot, damsot uve. Kipa uve.